Porinai Jisaya chapter 9 verse 1 ni simi 7 jora. Kok bokhorogo swijak tongo thinangni bugra. 1. Bo swkango Jebulun tai Neptali hano lachimung rwmani, tamo khe ulo bo twijlangni lama tei Jordan ayang narni ha dopharokni Galilino chwngsacha khlaikha. 2. Swkango mwnakmao himwi tongnairok, a bororok pohor kotorma nukha. Mwnakma kwthwini saklomo tongwi tongnairok, borokni sakao pohor chwngsakha. 3. Nwng a dopharokno er rwkha, borokni tongthokmano bang rwkha, bwthai bwchwlwi thumphuru tongthoklaima hai khe. Segwi najakma manwirokno banta khlai phuru tongthokma hai khe borok nini bwskango tongthoklaikha. 4. Tamo khe nwng borokni hilik horbakno tei bangrani bokjak thongno, borokno satoknairokni raidangno Midianni salo khlaima hai khe nwng swbai rwkha. 5. Chobao kanma chumma sengkrakrokni rirok tei bebak thwi buljak kanma chumma bebak manwirok sokjaknai, horni bagwi bol hai wngnai. 6. Chini bagwi chwrai khoroksa achaikha, chwngno chwla bwsa khoroksa rwjakkha, tei bini sakao-no, tei bini bangra sakao-no ha naikolphangni barja rwjaknai. Hakhe bini mung wngnai Uanama Singcha Kok Biti Rwnaisa, Phan Gwnang Kaitor, Mol Brum Brumni Bugra, Mol Brum Brumni Apha, Khakchangni Bugra. 7. Bini naikolma ha tei tong kwchang bang rwrwknai, aboni tei paithak tong glak. Bo Daudni achukthayungo achugwi bini hano naikolnai. Bujsoi bai tei kubui bai khe tabukni simi mol brum brumni bagwi songchaui tisanai. Sengkrakrokni Subraiyungni muchungma bai abo bebak khlai.